أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر. Muhammadu, sabari, kinbakati sabari, كما, xo moxo kebe, كما صبر أولو العزم, xo naxani sitiye do fanqe dunkonu nga sabari moxo kebe, من الرسل, gelle xey faru, an na muɲi. Sabariye arabin xanne ɲani, soninko ngari ɲi xanne, kenga fe a soninkan xanne muɲiye ɲani. An na muɲu kinbakka xanne. An na muɲi kinxenna xanne. كما صبر أولو العزم. Xo naxani sitiye dunkonu ga sabari moxo be, من الرسل, gelle xey faru. صبر فعل ماضي مبني على الفتح. أولو فاعل مرفوع بالواو لأنه من أسماء الخمسة. Iyo. مضاف، العزم مضاف إليه مجرور بالكسرة. Na koyi bawno أولو a xa ni ملحق بجمع مذكر سالم. A do عالمون، عالمين. عليين، عليون. Kusuna kenye. Nahuntuwano noqu. Kay faru keregi, i ya ni أولو العزم ni, azmu ne naxani sitiye ɲayi, nan naxanin citi, nan cigi fon kane, nan panqe, fanqe be gani, komi fanqe ngani golli xote. Soninko golle su keta xote ɲa gani, an gan xawa na ɲa, i na xoyta an panqe manne kam, bawno golli ne fati fanqe ŋa. Yo, an ga wakkile kebe kamma nan cigay, i tini ke ɲa danga an panqe kanni kam. Allah dali Qur'ane nanti, ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. O de layidu tu kati Adama yi, kati lenki garini, a mungu, o man naxani sitiye do fanqe ɲa dagare décision wutu, kebe geni ko yitti bure kebe ga arjanna noxo yi ke Allah ga ta maxa yiga, a ga daga yiga. Ama sabari. Kengana dangi, Allah dali nanti, وإن عزموا الطلاق, gelli yaxallemmo, i gana fanqe walle ɲayi, nan décider, nan fanqe, nan wakkile, nanti yoxumba keɲa. I ni do keɲa azama. Dingira tana xadi, yoxu sitiye, yaxare be kina gede wara, walla ga fati, a ga furjanga, walla a nuxunte ngeni katta ga jidini, Allah dali nanti yoxu sitindano, ولا تعزموا, xa maxa fanqe nan wakkile, عقدة النكاح, yoxu kurumban citinde ŋa, حتى يبلغ الكتاب أجله, ma kitaben ganjo fe isa tenda tinŋa yaxaren ga bogu furja walla a ga li idda be kinen da ŋa ga duguta, walla nuxuntaxu be ga gani noxo laga, walla nuxuntaxu be ga gani noxo laga na teri na sara. O de azama luxan xottun kita, ku annabi ɲimmu beni fanqe do duruxote dunkuwane, a fo fana ne Nuha ɲayi. Nuha soron daraga na toro na yangan xata na lasamandi moxo siri. Allah dale Qur'ane nanti, وكلما مر عليه ملأ, waxati su jama xore gana dangey gella soro, من قومه, gelli Nuha yimme soro, سخروا منه, i na soye, i na tolintaxey, a ga gollu be, a ga fura deberni, i na ta ɲaxente jiya, an da jiya wara an ga fure deberni ba. Nuha ni jaabi, a na ti xa gana soyo kuwa, mo ku xa gari soyi xay xumbene. Bawno soyana natu, nanti ke butte ɲaxalinte ɲani lenki, i ye fakken do dawlan do daraja, i ye soyini, kontinten do lampunten do korinten ŋa, a do wotunte xa xumbene, Allah ni fidu ɲillana ɲa de. A mulli de. Allah faraxundana ɲani lellen do suxuban naxa. An na ken xa kafan kilun ŋa. Gella ngana soyi, an na ke xa simma nanti ke xa killen ŋa de. Yo, an na ke xa kafan coyen noxo nanti ke xa killen ŋa. Soro fonon coyi, i legari muxu, i ga soyi kubeni, soyen gollen ga di kita xumbene, tambo nga tugiye i muxu, i ntaxa mulla soro ni wori. Iyo Nuha musibo nga rini kota be a di kaman xiri, فدعا ربه, a di kaman xiri, أني مغلوب, nanti ke i di ni. Nuha di soron xiri, xirindi wuccen bane, ألف سنة, 1000 sine, a manke, a konti, إلا 50 عاما, 50 sine anta ga konti 1000 sine. Ken na xirinden xempa, xirinden xempe, kimbaka xanne. Kunna duroxoto nto ɲa ye, Nuha gede duroxoto ye be ɲa, Alla do koŋo da. Ken ga na dangi, Nabiyillahi Ibrahima, a soron doro jalangulla ya, dampulanŋe kin xenna xanne, a ga xo kacingolli mana tika tika na sedi yimbe noxo. Alla dalati, قلنا يا نار, o ku dali nanti ya ke yimbe, كوني بردا, ɲa mulley, mure, وسلاما, a do kisiye, على إبراهيم, Ibrahima kamma. Alla da Ibrahima kisi, a bogu fofo ma kita, bawna Alla dale soratana nanti, وأرادوا به كيدا, i su kafina debere ɲaro muruti Ibrahima yi, فجعلناهم الأسفلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر. Muhammadu sabari, kimbakati sabari, كما, xo moxo kebe, كما صبر أولو العزم. Xo naxani sitiye do fanqe dunkonu nga sabari moxo kebe, من الرسل, gelle xay faru, an na muɲi. Sabariye arabin xanne ɲani, soninko ngari ɲi xanne, kenga fe a soninkan xanne muɲiye ɲani. An na muɲu kimbaka xanne. An na muɲi kin xenna xanne. كما صبر أولو العزم. Xo naxani sitiye dunkonu ga sabari moxo be, من الرسل, gelle xay faru. Iyo صبر فعل ماضي مبني على الفتح. أولو فاعل مرفوع بالواو لأنه من أسماء الخمسة. Iyo. مضاف العزم مضاف إليه مجرور بالكسرة. Na koyi bawno أولو a xa ni ملحق بجمع مذكر سالم. A do عالمون عالمين. عليين عليون. Kusuna kenye. Nahuntuwano noxo. Xay faru keregi, i ya ni ulul azmi ni, azmu ne naxani sitiye ɲayi, nan naxanin citi, nan cigi fon kane, nan panqe, fanqe be gani, komi fanqe ngani golli xote. Soninko golle su keta xote ɲage nan gan xawa na ɲa, i na xoyta an panqe manne kam, bawno golli ne fati fanqe ŋa. Yo, an ga wakkile kebe kamma nan cigay, i tini ke ɲa danga an panqe kanni kam. Alla dali Qur'ane nanti, ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. O de layidu tu kati Adama yi, kati lenki garini, a mungu, o man naxani sitiye do fanqe ɲa dagere décision wutu, kebe geni ko yitti bure kebe ga arjanna noxo i ke Alla ga ta maxa yiga, a ga daga yiga. Ama sabari. Kengana dangi, Alla dali nanti, وإن عزموا الطلاق, gelli yaxallemmo, i ga na fanqe walle ɲayi, nan décider, nan fanqe, nan wakkile, nanti yoxumba keɲa. I ni do keɲa azama. Dingira tana xadi, yoxu sitiye, yaxare be kina gede wara, walla ga fati, a ga furjanga, walla a nuxuntengeni katta ga jidini, Alla dali nanti yoxu sitindano, ولا تعزموا, xa maxa fanqe nan wakkile, عقدة النكاح, yoxu kurumban citindenga, حتى يبلغ الكتاب أجله, ma kitaben ganjo fe, Isa tenda tinga yaxarenga bogu furja, walla a ga li idda be kinen danga ga duguta, walla nuxuntaxu be ga gani noxo laga, walla nuxuntaxu be ga gani noxo laga na teri na sara. O de azama luxan xottun kita, ku annabi ɲimmu beni fanqe do duruxote dunkuwane, A fo fana ni Nuha ɲa yi. Nuha soron daraga na toro na yangan xata na lasamandi moxo siri. Alla dale Qur'ane nanti, "Wa kullama marra alayhi mala'un," waxati su jama xore gana dange gella soro, "min qawmihi," gelli Nuha yimme soro, "sakhiru minhu," i na soye, i na tolintaxe, a ga gollu be, a ga fura deberini, i na ta ɲaxente jiya. An de jiya wori an ga fure deberini ba. Nuha ni jaabi, a na ti xa gana soyo kuwa, mo ku xa gari soyi xa yi xumbene. Bawoni soyana natu, nanti ke butte ɲaxalinte ɲani lenki, i ye fakken do dawlan do daraja, i ye soyini, kontinten do lampunten do korinten ŋa, a do wotunte xa xumbene, Alla ni fidu ɲillana ɲa de. A mulli de. Alla faraxundana ɲani lellen do suxuban naxa. An na ken xa kafan kilun ŋa. Gella ŋa na soyi, an na ke xa simma nanti ke xa yi killen ŋa de. Yo, an na ke xa kafan coyen noxo nanti ke xa yi killen ŋa. Soro fonon coyi, i legari muxu, i ga soyi kubeni, soyen gollen ga di kita xumbene, tambon ga tugiye i muxu, i ntaxa mulla soro ni wori. Yo, Nuha, musibo nga rini kota be, a di kaman xiri, fada'a rabbahu, a di kaman xiri, anni maghlubun, nanti ke i di ni. Nuha di soron xiri, xirindi wuccen bane, alfa sana, 1000 sine, a manke, a konti, illa 50 ama, 50 sine anta ga konti 1000 sine. Ken na xirinden xempa, xirinden xempe, kimbaka xanne. Kunna duroxotonto ɲa ye, Nuha gede duroxotoye be ɲa, Alla do koŋo da. Ken ga na dangi, Nabillahi Ibrahima, a sorondoro jalangulla, dampulanŋe, kinxenna xanne, a ga xo kaccingolli mana tika tika na sedi yimbe noxo. Alla dalati, qulna ya naru, o ku dali nanti ya ke yimbe, kuni bardan, ɲa mulley, mure, wa salaman, a do kisiye, ala Ibrahima, Ibrahima kamma. Alla da Ibrahima kisi, a bogu fofo ma kita, bawna Alla dale soratana nanti, wa aradu bihi kaida, i su kafina debere ɲaro muruti Ibrahima yi, faja'alnahumul asfalina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر. Muhammadu sabari, kimbakati sabari, kama xo moxo kebe, kama sabara ulul azmi, xo naxani sitiye do fanqe dunkonu nga sabari moxo kebe, minar rusuli gelle xey faru, an na muɲi. Sabariye arabin xanne ɲani, soninko ngari ɲi xanne, kenga fe a soninkan xanne muɲiye ɲani. An na muɲu kimbaka xanne. An na muɲi kinxenna xanne. Kama sabara ulul azmi. Xo naxani sitiye dunkonu ga sabari moxo be, minar rusuli gelle xey faru. Iyo sabara fi'lu madi mabniyun ala al-fathi. Ulu fa'ilun marfu'un bil wawi li'annahu min asma'il khamsa. Iyo. Mudafu al-azmi, mudafun ilayhi, majrurun bil kasra. Na koyi, bawno ulu, a xa ni mulhaqun bi jam'i muzakkari salimi, a do alamuna, alamina, illiyina, illiyuna. Kusuna kenye. Nahuntuwano noqu. Kay faru keregi, i ya ni ulul azmi ni, azmu ne naxani sitiye ɲayi, nan naxanin citi, nan cigi fon kane, nan panqe, fanqe be gani, komi fanqe ngani golli xote. Soninko golle su keta xote ɲa gani, an gan xawa na ɲa, i na xoy ta an panqe manne kam, bawno golli ne fati fanqe ŋa. Yo, an ga wakkile kebe kamma nan cigay, i tini ke ɲa danga an panqe kanni kam. Alla dali Qur'ane nanti, ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. O de layidu tu kati Adama yi, kati lenki garini, a mungu, o ma naxani sitiye do fanke ɲa dagere desisiyo wutu, kebe ga noxo yitti bure kebe ga arjanna noxo i ke Alla ga ta maxa yiga, a ga daga yiga. A ma sabari. Ken ga na dangi, Alla dali nanti, wa in azamu talaqa, gelli yaxallenmo, i ga na fanke walle ɲa yi, nan décider, nan fanke, nan wakile, nanti yoxun bakke ɲa. I ni ro ke ɲa azama. Dingira tana xadi, yoxu sitiye, yaxare be kina ga do wara, walla ga fati, a ga furjanga, walla a nuxunte ŋa ni katta ga jidini, Alla dali nanti yoxu sitindano, wala ta'zimu, xa maxa fanke nan wakile, uqdata nikahi, yoxu kurumban citinde ŋa, hatta yablugha alkitabu ajalahu, ma kitaben ganjo fe i saten da tinŋa yaxaren ga bogu furja, walla a ga li idda be kinen da ŋa ga duguta, walla nuxuntaxu be ga gani noxo laga, walla nuxuntaxu be ga gani noxo laga na teri na sara. O de azama luxan xottun kita, ku annabi ɲimmu beni fanke do duruxote dunkuwane, a fo fana ne Nuha ɲa yi. Nuha soron daraga na toro na yangan xata na lasamandi moxo siri. Alla dale Qur'ane nanti, wa kullama marra alayhi mala'un, waxati su jama xore ga na dange i gella soro, min qawmihi, gelli Nuha yimme soro, sakhiru minhu, i na soye, i na tolintaxe, a ga gollu be, a ga fura deberini, i na ta ɲaxente jiya, an da jiya wori an ga fure deberini ba. Nuha ni jaabi, a na ti xa ga na soyo kuwa, mo ku xa gari soyi xa yi xumbene. Bawno soyana natu, nanti ke butte ɲaxalinte ɲani lenki, i ye fakken do dawlan do daraja, i ye soyini, kontinten do lampunten do korinten ŋa, a do wotunte xa xumbene, Alla ni fidu ɲillana ɲa de. A mulli de. Alla faraxundana ɲani lellen do suxuban naxa. An na ken xa kafan kilun ŋa. Gella ŋa na soyi, an na ke xa simma nanti ke xa killen ŋa de. Yo, an na ke xa kafan coyen noxo nanti ke xa killen ŋa. Soro fonon coyi, i lagari muxu, i ga soyi kubeni, soyen gollen ga di kita xumbene, tambon ga tugiye i muxu, i ntaxa mulla soro ni wori. Yo.